Гьуьрметлу тамашачияр, алатай гьафтеда кьил кутур передача къе чна давам хъийизва. Исятда чун атанва Советский хуьруьн кьилел, инал Аламишинский къубудин яд апазвай чкадал атанва. Чахъ и къекъуьнра авазва хуьруьн майишатдин отделдин пешекар Изамудин Платович Мирзаметов ва Самур Гюргенчаевский филиалдин директордин заместитель Рамазанов Асим стха. Исятда чун атанва Аламишинский къубудин яд кьве патал апазвай чкадал. Инал чаз аквазвайвал, къубудин кьве патани экӀя хьанва цӀийи ципицӀ чӀулухар, сана шпалриз акъудна, михьи чкада гила кутунвай чубукар я. Инал чун танишзава, инал кӀвалахзавай Юкьван Азиядин халкьарин векил, гьадакай чна хабар кьада, йитар авани, авачни. Так, как вас звать? Руслан. А, Руслан, ты давно здесь работаешь? Нет, почти месяц уже. Месяц. Как с водой? Вы успеваете полить? И вода достаточно в канале? Да, достаточно. Вода каждый день есть. Приживаемость виноградника какая? Они растут? Да, растут. Но вы довольны сейчас водоснабжением? Да, конечно. Исятда чун Эминхуьруьн администрациядин вилик атанва, инал квез аквазвайвал хуьруьн агьалийрин са десте ава, абуру чпин наразивал къалурзава, чаз акурвал, хуьлек, вилик квай хуьле яд тӀимил ава, абуру лугьузвай истемишунар, сходдал лагьай, абурни чаз гьахълубур яз аквазва, хуьруьз яд бес кьадарда агакьзавач. Исятда чна чпивай, инал кӀватӀ хьанвай агьалийривай и месэла ачухарун тӀалабда. Межхозяйственный канал я, са шумуд йис, 7-8 йис вообще ремонт авуна, яд къвезвач. Основной хуьруьхъ къвезвай шлюзлай анихъди яд авай туш. За пуд йис я яд тагана гьаниз. Пуд йисуз йиса садра яд гана, цӀи вообще са, адалай башламишна са ядни ганвач, агакьзавач вообще яд. Куь гектарник я? Зун арендатор я. ГьакӀни постоянно жалобани ава, ийизвач, ремонтдай возможность авач лугьузва, яд ахъайзавач. Яд бес тахьунин себеб, куь фикирдалди? Къубу ремонт тавун, ремонт авунвач, яд къвезвач дальше анихъ кран. А къубу башламишзава Советскийдин кьилелай. Советский кьилелай. Кьве патал апаз жезвай чка ава, ада Тарнахдин участок и куь хуьруьзни. Хуьруьз къвезвайди и дальше Тарнахдихъ физвай участкадиз вообще яд къвезвач анихъди ремонт авун. Муьжуьд йисан виликди са спонсор жагъана ремонт авурди я, а къубу гьамиша ремонт ийизвай тир йиса кьве периоддиз, гатфарихъ зулухъ. Мана яд физвай чка туш ман гьакӀа. ГьакӀни чун страдать жезва. Вообще кьуранва, чун кьве кас, пуд кас аламайди я. Багълар кьуранвайди я, кутур багълар вири. А чаз къвалай агъуз ахъайна винетар авуна, яд гана чна, ада насос кутуна, насосдал шланг вегьез гьар са къелем пунуз. Чаз августдин вацра ганвайди я. Мад заз яд авач. Вини кьиляй яд твазвач. Вини кьиляй Закир Абдуллаевичахъ галаз шумудра фена, гьана рахун авунвайди я. И йикъарани вад-ругуд къан вилик чун вад-ругуд кас фена раханвайди я. Вини кьиляй твазвайди чун алцурардай яд я, одна четвёртая часть. Лагьайла лугьузва, пул гудалди ахъайдач яд. Ава пул, проблема, юлдаш кас, пулунди. Любой ценой халкьдивай пул кӀватӀун. Кроме бюджетдай ахъайзавай пулунилай гъейри, любой ценой пул кӀватӀун. Ава кӀвалах, проблема гьам я. Пул кӀватӀзавайди арендаторривай, за чиз, гьелелиг и агьалийривай, и подсобный хозяйствойра ишлемишзавайбурукай, за чиз, кӀватӀзавач. Ва и подсобный хозяйствойри налог гузвач чна, чилелай 170-200 рублей пул хьана 10 сотихдиз. Гьарда цазвайди кьвед-пуд сотихдилай гъейри, садан салани са затӀни авач. Чна яд гун патал ибур арендаторри фена гьа-гьанрай кикӀиз чухваз яд агалдайла, чи гьабурухъ галазни чуьруькар жезва. Абуру Яд и кьилиз агакьзавач, гун тийидай касни авай туш. Вирида гуда лугьузвайди, ну, арендаторар вири ала. Гуда лугьузвайди, яд аквазвач эхир, шумудра гана, за пуд йисуз ганвайди пул, арендная плата. Яд агакьзавай туш, гьакӀ алцуриз рахкурзавайди. И цин патахъай гила атана квез чухсагъул гун, даяр, атана чаз ихьтин килигзава яд авани-авачни акваз. И къубуда авай яд исятда кьве арендатордиз гудай яд авайди. Им къвезва Новомакадай хъанвай чна яд, Новомакинский каналда, и Аламишинский каналда. Кьве каналдай къвезвай яд я има, чаз яд гудай. Кьвед-пуд касди вегьейла яд авай туш. Яд только йифиз гузвайди я, юкъуз авай туш. Новомакадай авай яд я, атӀана чна инихъ агалданвайди. Исятда тӀун хъийидайди абуру. И месэлайрикай лугьузва хуьруьн кавха Карибов Бедуллагь. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Заз вуч лугьуз кӀанзава, и Самур-Гуьргуьрчайский филиалди дуьз кьадар яд хуьруьз гузвач. Специалистри, хуьруьн специалистри регулировать авуна кӀанзавайди яд, гилигзавай чкайра, гилязавай чкайриз килигиз, яд эхирдал агакьарна кӀанзава. ГьакӀ кӀвалахни тухузвач. Гзаф халкь, уже пуд лагьай йис зун глава яз, халкь гьар гатуз ихьтин проблемаяр аваз, четин вопросар тазва, вовремя яд гузвач. Гьадалайни гъейри чаз авазва проблема, ихьтин проблема, вовремя, атӀа март-апрель вацра михьнавач чпи межхозяйственный каналар, гьакӀни до конца яд агакьзавач вири арендаторрал. Гьабур нихъ я михьун? Гьам межхозяйственный канал я, Самур-Гуьргуьрчайский филиалди михьна кӀанзавайди я. Яд подаватьдалди, атӀа мартдин, февральдин, апрельдин вацра подаватьна, михьна гьазурна кӀанзавайди я. Гьахьтин проблемаяр гьар йисуз авай са проблемаяр я, дигидай цин сакӀани чаг решать жезвач, гьакӀни халкьди гьар йисуз яд гузвач лугьуз, и гана кӀанзавай гектардилай 333 рубля гьамани гузвач. И рекьер гьихьтинбур я, гьам гьялун патал эхир хьи са точка эцигна кӀанда хьи. Гьам гзаф четин вопрос я, халкьдихъ галазни, халкьдизни гуз кӀанзавач, вучиз яд агакьзавач, а вилик квайбуру, еке гектарар гвайбуру пулни гузвач, эхир кьиле авай пуд-вад гектарар гвай арендаторри пул гузва, а пул гайибуру яд агакьзавач. Низамудин стха, куь фикирар, халкьдин наразивал, алатай хуьруьн жемятдин сходдални гьа и месэлаяр алай тир, къени инсанрик къалабулух кутазва, абур гзаф секинсузвал кутазва. Куь фикирар? Зи фикир квезни акурвал, чун къубурал вири чкайрал фенва. Особенно Аламишинский канал, бегьем чкаяр михьнавач. Участокар ава, михь тавунва. Ахпа яд итар хъана вири чкайриз. ЯтӀани Аламишинский, Эминхуьруьз яд агакьзавач, вучиз лагьайтӀа ана шлюз, квез аквазвайвал, работникди Самур-Гуьрчайский филиалди агалнава, ахъайнавач. Алахьзавай ядни тун тахтаяр направить авуна агъадихъди. Гьаниз тамаш инихъ агакьзавач, къалабулух единственная причина иниз яд агакь тавун къалабулух кван единственная гьа кӀвалах я. Маса кӀвалах авач. Квез акурвал, гьанал гьикьван арендаяр, спецар авай чкаяр, муькуь чкайриз вирида договор заключать авунвайбуру гузва. Пример къачу, гьанал алай Яхья, Маратан спецар, ава маса багълар. А муькуь основной списокар за гуз, возможность хьана хьайитӀа кӀелда, ганвайбуру. А так основной территорияда спецар кутунвай, муькуь чӀехи багълар гвайбуру, вирида организацияри оплатаяр авунвайди. Алай йисуз 255, алай вахтунда са неделяда вилик гьакьван уже договор заключать авуна пул ганвай тир. Фейи йисалай и йисуз 30 агъзурдин уже тӀимил гана. Себеб язва халкьди договор заключать авуна пул гайи вахтунда гьабурухъ яд агакь тавун. Халкьди прямо лугьузва, чна фейи йисуз, гьадалай фейи йисуз чна пул гайиди я. Чагай исятда мад пул гуз жедач, яд исятда чак агакьзавач. Причина единственная гьа гьам я. Работники Самур-Гуьрчайский филиалди кӀвалахнава. Исятдани квез аквазвайвал, именно и къубудал алай территориядиз тамашзавай, цин тамашзавай инсан къубудал алай кас, заз хуьряй жагъизвач, чкадал алач. Гьакьван чӀавалдини чун начальник управление сельского хозяйства, Магомед Садыковичахъ галаз фена къекъвейди чун, жагъай туш. ГьакӀ Нариман Шамсудиновични постоянно контрольда квайди, чигач жедай куьмекар гайиди. И йисарани заз чизва около миллиондихъ агакьна хьиз техника кьуна хьиз, куьмекар гайиди я. Водозаборди, чешнедилай ятар тун патахъай, тухузвай чкаяр дуьзар хъувун патахъай. Постоянно контрольдал алад Нариман Шамсудинович, и кӀвалахар цин патахъай, яд чка чизвайвал, ам уьмуьр я, инсандиз яд кӀанзаватӀа, къелемдиз яд кӀанзавайди я. Вопросар возникать хьайи вахтунда фил самоуправление филиалда къе къваз, пака къваз, муьтӀуьгъ къваз, къваз яд жеда лугьузва. Но яд инсандиз хьайитӀани, яд кӀанзавай инсан пака къваз лугьуз жедай туш, яд ана гуз лазим я. Азим стха, куь церин идарадин кьилин инженер яз квез ина жемятдин суалар, наразивилер, туьнцавай месэлаярни авазва. Куьне вуч лугьуда? Ина ихьтин вопрос ава. Ина исятда дугъриданни, ина гатун югъ я, чими вахт я, яд гузва вирида, сад хьиз яд кӀанзава цуьк авахьайла тарариз. Яд исне, ну, яд ава каналда, ну, бес кьадар авач. Нубатрал гана кӀанда алай вахтунда. Вучиз лагьайтӀа, гьана аваз себебар ава гьа адан тӀимил хьунини. Они башламишна хьизди адан совхозрин территорияда, хтани советский кьилихъ галай вододелитель, уже аварийный состояниеда авайди я. Фейи сефер сходдал инал за, и глава районда, глава Нариман Шамсудинович аваз лагьайди гьанал. Инсанар, они головное сооружение чна 2 миллион 429 агъзур пул гана, головное сооружение хьанва и каналдиз, Аламишинский каналдиз. Квайди 2141 гектар, вири поливной чилер, вири ишлемишзавай, цанвай бустунар, салар квайди я, багълар, жуьмлухар кваз. Амма они кьилин вопрос хьана лугьузва, амма промежуточный абур авайди, шлюзар авайди, регулировочный сооружениеяр алайди каналдал. Гьабур ремонт авун патал кхьена кӀанда договорар, гьарда вичел къвезвай 333 манат гектардиз гана кӀанда, чун март, апрель, май кьуд атана и поселениедиз, са договорни садани кхьенвач. ГьакӀ я, исятда алай вахтунда чазни пулунин такьатар авачир куьмек, и сооружениеяр чавай ремонт ийиз хьанвач. Гьа вопросар чна Махачкъалада чи чӀехибурални агакьарна, ятӀа декабрдилай письмояр абур кхьенвайди я, са куьмекни исятда авачир куьмек, ибурни чпин пул ганвач, гьакӀ я, исятда цин дарвал ава, они кьиляй бес кьадар яд тажен цак куьмек. И Аламишинский къубудал гьикьван чилер ала, гьикьван арендаторар ала ва гьикьван агьалияр яшамиш жезва и яд кӀани? И ана основной исятда ООО ЧӀереяр, 150 гектар вичин молодой виноградный ципицӀар ава. Ахпа гьадалай гъейри и Яхьяев Маратан, гьабурун акционерное общество я. Гьабурузни ава, гьанани ава, 35 гектардай виниз гьабурун ципицӀарни ава, исятда тунвай, фейила чаз акуна гьанал молодой чубукар кутуна хьиз яд кӀанзавайбур я. Гьабурулай гъейри ина агъзурдалай виниз хозяйствояр ава и хуьре. Вири кӀусба-кӀусба паяр авуна хьиз, чилер пайна чпиз, ине чпин салар, багълар кутунвай инсанар ава. ГьакӀ я, исятда ине вирида сад хьиз яд четин жезва, валлагь, исятда тӀимил авай куьмек четин жезва. Ичерин багъларни хуьруьхъ гала. Ичерин багъларни гала, и хуьруьн кьилихъ гала. Ахпа гьа багъларни хуьруьн атӀа кьиле ава, эхир кьиле ава. И хуьруьн салариз абур гайидалай гвайниз ахпа гьабурал яд. Чаз акурвал, рахунрал гъейри кӀвалах вилик фидайди хьиз аквазвач. Ана чаз яд апазвай шлюздилай нацӀар акъатна. Им заз чиз са шумуд йис я. Гьа михьун патал гьикьван такьатар кӀанзава, гьикьван мензил ава михьдай. Гьа михь тавунмаз, зи фикирдалди, и агьалийрал яд агакьдач. Дугъриданни, за лугьузвай советский кьилихъ галай Тарнахский головной распределительдин гьа территория 2 километрдилай виниз гьана ава михьдай чка. Ахпа они первое отделение адан, совхоз Герейханова, гьана яд артухармазди и паталай, если къубуд къерехда прямо эцигна чпин кӀвалер, куьрар, ихьтин са абур, сараяр, гьаниз ятар хкаж жезва, уровень хкаж хьайила, гьанани кутунвай тир 2 километр, гьанани чарасуз михьна кӀанзава. Гьабур за планово кутунвайди я. Михьдалани кутунвайди я, ну, алай вахтунда и абурун пуларин такьатар мад чаз Махачкъалада са тӀимил яргъал жезва. Гьабуру мад йикъара ине Залкиб Магомедович министр атана хъфейди я, вичин заместительни галаз, чна лагьанвайди я, абур куьмекар кӀанзавайди, къал квай халкьдик обозначить авунвайди я чи абур, чи проблемаяр. Вил алайди куьмек гунал, куьмек ганмазди, мад техникадин куьмек кӀанзавайди, и ада соляркадини. Инал жемятди ихтилатарзава хьи, квез 2 миллиондихъ галаз хьиз пул чара авунва лугьузва, Минмеливодхозди. Гьа пул и месэладиз харж авуртӀа жезвачни? Гьа пул чаз ганвайди я, вот противопаводковый мероприятияр лугьуз, вот йисан сифте кьиляй, и сезон башламишдалди, и паводок къвезвайди вацӀариз, ятар абур атана хьиз и кьилер тухун тавун патал, гьа пул ахъайнавайди я специально вичин, вот, гьа вичин гьа системада противопаводковый мероприятийриз. Гьа пулунихъ чна чи актар вири составить хьиз, схемаярни яна, уже головное сооружение, дамба, экранированный дамба, 400 метр яргъи алай, ахпа 17 габионный сеточный хъсандиз икӀ мягькем хьун патал, къубуд къерех кьилин сив тухун тавун патал, гьабур чна туькӀуьрна гьазурна. Гьа пул гьаниз уже харж хьана, а пул амай туш. Пул куьтягь хьана, ани кьил туькӀуьрдайла. Гила алама промежуточный сооруженияр ава, ина регулирующий, гидрозатворар, водовыпускар, вододелителар. Гьабур туькӀуьрун патал чаз мад дополнительно такьатар кӀанзава. Гьабур гила исятда ина и къубудик квазва 2101 гектар, и пулуниз элкъуьрайла, им жезва 1000-далай виниз пул жезва. Гьа пул ибур чаз кӀватӀда, чаз чи гъиле гьатайтӀа, чна сооружениярни хъийида, цин проблема халкьдиз жедач. Зи тӀалабун я, и халкьдихъ генани геж тавуна, гьа чпи алай, чпин договор заключатьна, гьа чаз возможность гун. Гьуьрметлу тамашачияр, куь шагьидар хьайивал ва чазни акурвал, вири хуьрера церин месэла гьа са терсина акъвазна. Церин хозяйстводи лугьузва пул гузвач, агьалийри, арендаторри лугьузва яд ахъай. И месэла сад ийидай са къуват кӀанзава, има заз чиз алай вахтунда виридалайни ихьтин важиблу месэла я. Мад сефер заз лугьуз кӀанзава, къенин чи гьазурай чи передача Эминхуьруьн яд къвезвай, Эминхуьруьн мулкарал алай чилериз яд къвезвай Аламишинский канал авай гьал ахтармишуниз талукьарнава. Амай хуьрера, амай къубуйрал, амай церин системайра авай гьаларихъ галаз чна куь мад къвезвай передачайра танишарда.